ei ela ainult maailm. Inimene loob maailma. Kõigepealt enda sees ja alles siis enda ümber. Me nimetame seda vahel maailmaks, vahel sisetempliks, vahel südamekoduks, aga nimi ei ole tähtis. Oluline on see, et see maa sünnib vaikselt, lauseteta, otsusteta, igast mõttest, igast valust, igast lootusest, igast puudutusest. Ja mida rohkem inimene sellele sisemaale elu annab, seda rohkem hakkab see elu tagasi kõlama, sest sisemine maailm ei püsi paigal. Ta projitseerub, ta voolab, ta hingab ja ta väljendab end igal sammul. Kui sisemaa on täis hirmu, siis inimene kõnnib maailmas, mis tundub alati ohtlik. Kui sisemaa on täis tänamatust, siis kõik välised kingitused tunduvad tühjad. Kui sisemaa on täis kahtlusi, siis iga silmapaar tundub hindavat. Aga kui sisemaa on täis valgust, siis isegi pimedus ei hirmuta. Mida me loome endas, mida me toidame, mis tärkab meie sisemisel mullal? Kas lill, mis puhastab hingamist, või okkaline vari, mis kriibib kõike, mida ta puudutab? Sest sisemine maa ei küsi, mis on õige. Ta lihtsalt kasvatab seda, mille me sinna paneme ja ometi. Kõige sügavam saladus on see, et sisemaa ei jää kunagi ainult sisemiseks. Ta hakkab voolama välja pilgudesse, valikutesse, kehasse, sõnadesse, energeetilistesse kokkulepetesse, mida me teeme isegi siis, kui me ei teadusta endale, et need on kokkulepped. Me kõik müüme midagi energeetiliselt. Oma rahu, oma valu, oma kirge, oma haavumist, oma ootust, oma tühjust, oma igatsust, oma varju ja ka oma valguse. Energeetilise kokkulepped ei ole sõnad. Need on rütmid, need on vaiksed allkirjad, mida vingamad, kui ta tunneb teist hinge enda maailmas. Liiga lähedal või liiga kaugel. Mõned kokkulepped on kehalised, me jagame lähedust, aga mitte tõde. Mõned on vaimsed, me jagame mõtteid, aga mitte kohalolu. Mõned intiimsed, me jagame hinge, aga mitte piire. Mõned on kirglikud, me jagame tuld, aga mitte vastutust. Kõik kokkulepped loovad sideme, mis hakkab hiljem kas toitma või põletama. Sellepärast peab inimene endalt küsima, mida ma elan välja. Millest seemne ma tegelikult külvasin, kas see, mida ma loon endas, peegeldab tõde või haava. Sest elu, mida kasvatame sisemiselt, on elu, mis kõnnib meie järel. Ta astub meie tuppa, meie suhtesse, meie tulevikku. Ta räägib meie eest, isegi siis, kui me ise vaikime. Ja kui inimene lõpuks näeb, et teemas sisemaailm ei toida teda enam, et sinna on kogunenud seadus, hirm, võlad, tühikirg või soov teisi parandada selleks, et mitte ise ennast parandada, siis tuleb hetk, mil sisemaa vajab puhast vihma. See vihm on selgus, see vihm on andestus, see vihm on lahtilasmine, mitte lahtilasmine millestki välisest, et lahtilasmine ollidest, projektidest, energiatest, mis ei kanna meid enam. Kui sisemaa puhastub, siis kõik välised kokkulepped, mis olid loodud hirmus, lihtsalt murrendab. Ja tõeline armastus, mitte see, mis segi ajab kirge ja vajadust, vaid see, mis näeb, mis tunnistab, mis ei põgene, jääb alles. Sest tõeline armastus ei tule meie juurde, kui sisemaa kinni peenenav armastus tule teie juurde. Sest püüna on elas saanud disaindi maailmast, kes kasvatab vandust, mitte meiega. Sisemine ma saa, võttes niista, ilmes ka nii veeta selle kekka. See vihm on selguse kihm on andestus, see vihm on lahti laskmine, mitte lahti laskmine millestki välisest, vaid lahti laskmine rollidest, projektidest, energiatest, mis ei kanna meid enam. Kui sisemaa puhastub, siis kõik välised kokkulepped, mis olid loodud hirmus, lihtsalt murendada. Ja tõeline armastus, mitte see, mis segi ajab kirge ja vajadust, vaid see, mis näeb, mis tunnistab, mis ei põgene jäädu. Sest tõeline armastus ei tule meie juurde, kui sisemaa kinni. Tõeline armastus tule meie juurde, sest tule uude kaasa rudise edama uumais, mis kasvatab valmistikke keeda. Sisimine närv saabub, kus teiste on, mis see video teiseren kinni. See, mis see on andestus, see vihm on andestus, see vihm on lahti laskmine, mitte lahti
lahtilaskmine millestki välisest, vaid lahtilaskmine reiadest, projektidest ja projektidena. kui sisema puhastub, siis kõik välised kokkulepped, mis olid loodud hirmus lihtsalt mureneda. Ja tõeline armastus mitte see, mis segeab kirge ja vajadust, vaid see, mis näeb, mis tunnistab, mis ei põgene, jääb alles. Sest tõeline armastus ei tule meie juurde pulssisema kinni. Tõeline halvasti tungib tõeline juurde, siis unine halvenes salavoog, millele ja male jamades keskast hakkab valdus kübbene ja siis süveneb salakadusmassa. Vändestemine ja vedi selle kinnitus ei umbes sama mille iseendale lahti laskmine ei jagaks. Siin tagasi pöördamine ilma hindes, rumastamine õigemale ärtoname, see vangustumine tangus, mis ei tule diisist, vaid hindest. Anitai.